Nous sommes dans un programme d'apprentissage du Kabyè à travers la lecture des textes Kabyè. Et aujourd'hui, nous voilà encore pour continuer ou approfondir davantage notre apprentissage ou nos connaissances en Kabyè. Aujourd'hui, le texte va nous parler du pressing ou du lavage. Le texte du jour nous parle du lavage des vêtements ou le pressing. Tola Choto. Tola Choto, le lavage des vêtements. Tola, c'est les vêtements, se comporte. Choto, c'est le lavage. Tola Choto. C'est bon? Alors, si vous êtes prêts, nous allons commencer. Commençons à présent. Manza tanamende, mening baso choto me gbele soko yuwundu. Wose kodale. Enangi tone, pia kuni. Kia kona ko ibekelemle. Mombozo meningsi. Lele wundu tuyombo. Peye eheyimsi. Nye gbele laka tumye anasaiwa na be cholo. Mbabe chele ni tukuna ndendene. Ocho tuwe. Kia kandene tuluilem ne eharu lidie ne mbume gbele kongne anasaiwa teyo. Mayon, passa mau. Auteur, passa mau. Vous avez la voix de Achato Hodabalo. Le lecteur, c'est Achato Hodabalo. Kaleo, Achato Hodabalo. À présent, nous allons reprendre la lecture et mieux expliquer le texte. Vous êtes prêts? Alors, commençons. Manza tanamengde, les samedis matin, manza c'est samedi. Tanameng, les matins. Manza tanamengde, les samedis matin. Mening, mening, c'est ma tante. Ning, la tante. Mening, ma tante. Megbele, mon oncle. Egbele, l'oncle. Mening passe choto, megbele sokoyo wundu. Ma tante commence à laver les vêtements de mon oncle Sokoyo. Wose kodale. À midi, oui, c'est le soleil. À midi, ou bien au beau milieu du soleil, ça veut dire à midi, wose koda. Enange tone pia koni, il repasse ça. Enange to, il lui repasse ça. C'est bon, ne pia koni et l'enfant prend pour l'amener. Un jour, quand ça m'a dépassé, mon boss meningse, je demande à ma tante que lele wondondo tuyombo. Où est-ce que tu trouves ces vêtements-là comme ça? Ou bien, où est-ce que tu prends ces vêtements-là comme ça? Peye eheyimse, c'est là, elle me dit que Nyegbele lakatomie anasaiwa nabe cholo. Ton oncle travaille auprès de certains blancs. Mbabe jele ne tokona ndendene, ochotowe. C'est eux qui lui remettent de différents habits et il les lave ça. Chaque jour, on lui puise de l'eau. L'homme, c'est l'eau. Mais et il nous paye de l'argent. Mais et ce que mon oncle l'apporte de chez les Blancs. Mayo, passa, mao. Auteur, c'est Passa Mao. À présent, nous allons répondre à quelques questions pour mieux comprendre le texte. Eh ben, mening lak mansa tanamengde. La première question. Eh ben, mening lak mansa tanamengde. Qu'est-ce que ma tante fait les samedis matin? Qu'est-ce que ma tante fait les samedis matin? La réponse. Mansa tanamengde. Mening choto megbele wundu. Ou bien mening choto megbele sogoyo wundu. Voilà. Mansa tanamengde. Mening choto megbele sogoyo wundu. C'est bon. On peut toutefois faire tournure de phrase en disant mening choto megbele sogoyo wundu. Mansa tanamengde. C'est bon? Voilà. Ou bien vous commencez par Manza tanamengde mening choto megbele sokoyo wundu. Les samedis matin, ma tante lave les vêtements de mon oncle Sogoyo. C'est bon? Voilà. Deuxième question. Lema wondo echoto. Lema wondo echoto. Les vêtements de qui elle lave? Est-ce que c'est les vêtements de mon oncle? C'est mon oncle qui amène et on lave. Mais est-ce que c'est ses propres vêtements? Oui, la réponse. Lema wondo echoto. Anasaiwa nabaide wondo echoto. C'est les vêtements de certains blancs. Il lave ou bien elle lave, ma tante. Anasaiwa nabaide wondo echoto. C'est bon? Voilà. Enea laki we. Enea laki we. Néa, c'est les petits frères. Enea, c'est petit. Enea, ses petits frères. Vous voyez? Enea laki we. Oui. Ses petits frères lui font quoi? Néa, ça englobe petite sœur et petit frère. Vous voyez, si on n'a pas précisé, Néa Abalamba ou bien Néa Halanyimba. Lorsqu'on dit Halanyimba, c'est les petites sœurs. Abalanyimba, c'est les petits frères. Mais quand on dit simplement Néa, ça englobe les deux. C'est bon? Voilà. Oui. Enea Lakiwe. Oui. Enea Louilem. Enea Louilem. C'est bon? Ses petits frères ou ses petites sœurs lui puisent de l'eau. J'espère que c'est clair maintenant. Voilà. Merci beaucoup. Nous allons reprendre encore une fois la lecture et nous allons continuer. Tola choto. Manza tanamang de mening baso choto me gbele soko yu wondu. Was heko dale e nangeto ne pia ko ni. Kia kona ko yubekelem le. Mombozu mening si. Lelu wondu ndo tuyombo. Pe ye eheyim se. Nye gbele lakatomie anasaiwa na be cholo. Mbabechele ni tukuna antentene e choto we. Kia kangtene tulu ilem ne e haru litie ne mbu megbele kong nene anasaiwa teo. Mayon pasa mao. Merci beaucoup pour votre écoute. J'espère que c'est clair. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. Nous sommes prêts à vous répondre ou à vous satisfaire pour les points d'ombre que vous aurez croisés. Alors, à nous revoir dans un autre numéro ou dans un autre programme. D'ici là, prenez bien soin de vous et à la prochaine.